Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa ta'alluqun tanjiziyun iku ya nggih. Wa ta'alluqun lan persambungan tanjiziyun kang bangsa lestari qadimun tandine. Wa huwa utawi ta'alluq tanjizi takhsisuha iku nentokake iradah azalan ing dalem mangsa azali. Azalan dalam mangsa azali al mumkina ing barang mungkin bisifati kelawan sifat allati yakunu kang ana sapa mungkin alaiha iku ing atase sifat fima ing dalem barang la yazalu kang ora azali apa ma min wujudin saking wujud au adamin to saking ora ono au bayatin to putih au sawadin to ireng ai tegese takhsisuha nentokake iradah al mumkina ing mungkin fil azali ing dalam zaman azal bi ahadil amr badalan hale ganti an muqabilihi saking gantine ahad. Sifatnya Allah namanya iradah. Kalau winginane dijelasaken iradah kehendak Allah. Kehendak Allah itu mempunyai dua hubungan. Satu suluhi qadim, dua tanjizi qadim. Terlebet saniki tanjizi qadim. Suluhi qadim sing-singan dijelasaken. Suluhi qadim niku sebelum diciptakannya alam semesta, Allah itu sudah berkemampuan untuk merancang sesuatu. Sakderenge ares diciptakan, Jibril diciptakan, surga diciptakan, menungsa diciptakan, sadurunge niku enten Allah sudah berkemampuan untuk menentukan sesuatu. Entah menciptakan langit ana 8 nggih sakersa Allah, 7 nggih sakersa Allah. Kemampuan seperti ini namanya suluhi. Niki namanya ta'alluq suluhi. Kehendak Allah ada suluhi, ada kecakapan. Contoh Mas Dani. Saat ini nggak ada rencana sakit, tapi ketika usia 7 tahun sama nggak ada rencana bukan? Betul nih, betul sakit, nggak seperti ini lah. Berarti kita nggak punya suluhi, kita nggak patut. Makanya terus nopo Imam Ghazali, ilmu kita tuh pastinya ilmunya kasbi. Kasbi itu kita harus cari, harus nambah, harus cari. Tapi ilmunya Allah tidak kasbi. Buktinya kasbi nopo? Usia 3 tahun kita nggak bisa apa-apa. 7 tahun kita bisa merasakan tahu permen. Baru usia sak menten jenengan saged damel rencana sempurna lah bahasanya. Itu pun dengan proses kasbi. Tapi lek rencana Allah mulai singen Allah sudah berkemampuan bisa. Jadi niku maknane suluhi, dia berkemampuan bisa. Suluhi. Jadi corona sakniki lek mboten izini Allah mboten saged. Nah, nomor 2 suluh ini wau saniki irodah Allah nggak ada yang nomor 2 ta'aluk praktek kerja nyata irodah apa tanjizi qadim. Tanjizi adalah penentuan dari rencana itu. Alpan sebelum diciptakan Allah saat dulu diciptakan maujud ngeten bisa jadi alpan ini warnanya kuning ngertos nggih? Bisa jadi sampe niku lahir teko wong Rusia. Nyatanya dilahirkan tiang lumbang tek wujudnya niki. Ini berarti praktek perencanaan suluhi perencanaannya. Setelah itu setelah lahir berarti terbukti niki namanya tanjizi, praktek kerja nyata dari kehendak Allah. Tek contohnya kula badhe ndamel niki kula di dalam hati saya menggambarkan seekor sapi ini. Rencana saya, gambaran kula di dalam hati niki namanya irodah. Lalu saya gambarkan sapi itu mriki tentangan kula. Niki seekor sapi lah niki. Lah ini saya bentuk goresan seperti ini sesuai kehendak saya yang tersetrum teko ati nih. Praktek goresan bengkong-bengkong niki wau namanya tanjizi. Praktek perwujudan dari keinginan. Tapi ngingetku menungso mboten saged keinginan manusia apakah sama dengan rencana hatinya? Tidak.
Tapi nek rencana Allah pasti pas kali kejadiannya. Coba sampean bayangno gambar ulo naga sing warnane kuning di waktu langit sore hari ana sinar matahari. Sampean iso bayangno. Naga emas. Kira-kira sampean iso ngelukis napa? Baik, mengaplikasikan suara hati. Apa sempurna persis? Nah, mboten persis. Inilah rencana kita. Makanya rencana kita mudah sekali dipatahkan kali Allah. Ngeten loh. Rencana nih kita itu rencana. Kita itu berakal, tapi kita itu sebenarnya nggak pakai akal. Sebenarnya kita itu berencana. Padahal rencana kita itu sudah digagalkan oleh Allah sering kali. Kalau yang paling terkenang niku Nabi Ibrahim beleh Ismail. Pas waktu pisau yang tajam niku menyentuh leher, set niki nggak sanggup memutus. Sampai Ismail ngelirik, ya abadi if'al, lakukan, banteraken, uraken ya. Wah, mboten saged. Ternyata Al-Qur'an niku ngeten. Antat bahu Allah itu nggak pernah perintah untuk membunuh Ismail. Mboten enten perintah membunuh, entene menyembelih. Dabhun itu membantai, memotong. Lah kronologi nih waktu niku Nabi Ismail usia 13 tahun, nggih, saged damel gembala, saged cintai Ibrahim ageng. Lupa niku Ismail milik Ibrahim, milik Allah. Akhirnya kali Allah, saya nggak mau kau mengambil milik saya. Sembelihan anaknya sampean. Niku menyembelih kepemilikan, perasaan kepemilikan Ibrahim kepada anaknya. Wong tua kan merasa memiliki. Ternyata dilakukan, ternyata itu milik Allah. Anak itu bukti milik Allah. Sing gak ngolehi mateni nggih Allah, sing ngeken mbeleh nggih Allah. Jadi Ibrahim sadar, iya. Saya milik Allah, anak saya milik Allah. Rencana saya juga milik Allah. Rencana kita selalu dipatahkan seperti ini. Prakteknya. Al-Qur'an matur ngeten ya. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada. Wahai Muhammad, jangan kau berkata lek ate lapo-lapo meneh aku sing nglakoni. Ojo meneh ngono. Pan meneh budal. Oke, ojo meneh ngono, tapi insyaallah budal. Illa ayyasha Allah. Niku Rasulullah janjeni seseorang pertanyaan nunggu wahyu. Engko jawabane ono, tenang karena dugi malih tiange bijinge. Pundi Nabi durung teko. Sedang pun 3 hari mboten dugi wahyune Allah. Hari keempat tiang mandap niki wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa insyaallah. Jadi lafaz insyaallah itu sebenarnya digunakan untuk napa? Tidak agar iradah kita itu tidak melangkahi iradahnya Allah. Insya Allah niku digunakan untuk rencana kita agar terlaksana. Ngoten mawon. Bukan untuk menyembunyikan kebohongan kita. Aku habis muni insya Allah April. Oh iki aku wis muni insya Allah. Guru aku wis muni insya Allah. Sing salah niki sing mboten dugi Allah napa jenengan. Pas janjian gak teko iku. Kok nyalano Allah? Wong Allah gak lapo-lapo. Aku wis muni insya Allah. Nggak boleh. Oke, kata tiang Islam berbuat seperti itu membohongkan Allah dengan bersembunyi di balik kalimat insya Allah. Udah membohongkan, nyalain Allah sini. Insya Allah. Mungkin. Jadi kalimat insya Allah seperti itu. Jadi iradah kita tidak bisa menyeberang iradahnya Allah. Kersane sakit nyebrang iradahnya Allah niku wa wala taqulanna li syai'in. Berarti ucapkan insya Allah. Harus benar-benar teguh. Oke. Sanjang insya Allah itu berarti batin mriko. Lho tujuannya insya Allah adalah agar rencana kita terlaksana kok. Nggih. Oh ngoten nggih. Kita mengucapkan insya Allah, tujuannya ini insya Allah itu doa semoga Allah meluluskan rencana saya. Berarti mboten anu. Mboten jamal lah niku sami tenumpang nggih kata berarti. Koro-koro ya. Jangan kata kau. Padahal kan kalimat insyaallah itu pun beredar, sealam mesti beredar, tapi tasik kata sing sing bodoh berlindung di balik insyaallah. Nggih. Gus, berarti tanggap nggih. Berarti kalau menawi ada rencana kali istri nggih.
modal wonten gitu. Modal wonten. Berarti harus menyebutkan insyaallah malah punya rezeki. Loh, bisa ini harus wonten gitu. Ini ngoten lho, kula hanya ngoten enten yang sakti. Biasanya kan Insyaallah. keinginan orang kan wah pentang-pentang duit, wah aku tak meneh tak buka iki ternyata Ya salah. Nggih. Mentang duwe tanah aku tuku iki ora mari ta. Jangan insyaallah. gempa. Nggih. Aduh, ya Allah. Kamu perlu jero Mas Abdul. Kasih. Ngoten nggih. Antara insyaallah mboten Mas Iman. Ya Allah. Ya janjian wek kaya rencange pati futsal lah. Oke, insyaallah engko sore. Sama tiang muslim ucapkan insyaallah. Jadi insyaallah niku adalah yang wow. Sesama muslim ucapkan insyaallah. Lek bertemu sesama muslim nggih salam. Niku hak kita itu. Ya mari kita ana janjian-janjian muni insyaallah terus lek gak teko aja muni nyalano Allah kan. Aku wis muni insyaallah. Allah nanti gak karep wingi padahal sing rencana iki. Terus nama kalau gak ada tiang pembeli niku lain muslim kan Gus? Monggo. Napa lain agama nih. Ngilan agama. Kalau lek ngangkat telepon apa Gus? Ngangkat apa? Assalamualaikum napa pripun? Nggih. Sing baik nih. Sing baik nggih salam ngoten mawon. Nggih. Sing saya nggih sampean salam ngoten mawon. Salam. Mboten selamat malam mboten nih. Mboten. Sanes assalamualaikum tapi salam ngoten lho. Salam ai salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin. Jadi kan terus zaman selamat pagi ngoten niku sing apa? Mboten napa-napa. Tapi ten hadis niku mboten angsal. La taqulu sabahal khairi, jangan kau ucapkan pagi yang indah, jangan. Tapi ucapkanlah saya masuk pagi ini dengan rahmat Allah, ngoten enten. Cuma boleh cuma secara konteks hadis niku kira mboten anu. Mboten keyakinan. Dengar langsung jawab. Dia nonton apa? Nonton nonton langsung nonton gitu. Sembar pas sing tiange sing urusan dagangan nonton niku. Nek misal kula keceplosan assalamualaikum mboten apa Gus? Mboten napa-napa. Malah mboten apa nggih. Nggih mboten napa-napa. Malah mboten napa. Mboten napa-napa. Lek sing mriko sing salam sampean jawabe salam ngoten mawon. Nggih. Jadi kembali ke konteks niku wau. Insyaallah digunakan untuk agar rencana kita niki angsal ridhani Allah, ini barokai insyaallah niku. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Niku lek masa depan surat Kahfi. Janji niku sunnah dipenuhi. Jenengan tradisi sinten sih? Janji adalah hutang ini. Karena dengar al-wa'du dainun niku to. Janji adalah hutang, al-wa'ad den. Padahal terus Nabi piyambak janji adalah sunnah. Ini tinggal kitab-kitab itu ya. Janji adalah sunnah. Sana hutang. Sanes. Lha iku hutang niku salah janji lho, sumpah. Salah kaprah tiang-tiang nih. Ngapunten salah kaprah. Janji yo gendaan iki yo oke janji. Janji niku memenuhi janji niku sunnah. Lho nggih. Ora percaya ini. Lu percaya kula, Bos. Soalnya baru dengar ini. Yang dimaksud janji adalah hutang niku sumpah. Oh, salah Wallahi, saya akan berangkat wallahi. Wallah. Demi Allah. Sumpah. Kosam. Itu hutang ya iku. Sama makanya cocok ate sumpah barang. Wis sumpah yo, aku ngadep ngalor iki. Kuwi kawal enggak usah mending. Janji niku. Niki janji. Meneh petukan yo, iya insyaallah oke. Aku gak janji yo. Niki janji punan. Oh, dia janji Gus iki. Tapi gak janji ya. Kita kan selesai. Kayak ya betul. Kita balakon niku tau kita ada 3. Makanya contohnya napa niku teng surat Yasin niku qalu inna ilaikum mursalun qalu ma antum illa basyarum misluna wa ma anzal rahman ini kan 3 kali. Taukid 3 kali. Jadi nggak perlu bersumpah. Gunakan taukid sing enten. Taukid itu penguatan. Siapa gak goro iki temenan iki. Iki temenan. Mosok ketok ora goro aku. Nah ngoten. Pun cekap. Mbok sumpah sampe gede mboten perlu. Terlalu tinggi ngoten. Alam ahad ilaikum ya bani adama. Apa to wis janji, apa to gurung janji sapa ingsun ya bani adama Allah tabtu syaiton. Niku isine sumpah. Sumpah setia dan Allah. Dan alam roh. Kita niku kula jenengane sakderenge
lahir sakniki alame manungsa enten sekawan. Sepindah alam roh. Nomor kali alam rahim. Nah, saya jelasaken. Nomor 3 alam dunia niki. Nomor sekawan niki akhirat. Kagak jadi surga Pak. Saya pinarak ini kopi gas kosong. Oh, betul betul. Pinggir aja nih, tutup wonten ae tiyang. Bagus. Sakniki ngeten, kalau jelasaken. Roh jenengan sakniki terjebak dalam satu jasad. Jasad inilah yang dipakai untuk hidup di alam dunia. Niki, jenengan pengen urip ning kene butuh jasad. Lek roh itu berdiri sendiri sampean alpan roh itu mlaku niku ora iso. Maka sampean mesti pindah nang alam barzah. Maka sampean harus mampir nang jasad. Sedangkan yang punya ingatan di jasad di kita adalah jasad itu sendiri. Sedangkan yang pernah tinggal di alam roh adalah roh. Makanya sampean nggak tahu iling kapan urip ning roh. Tayangan itu. Tayangan itu jin. Bu. Jin yo. Kalau ningali ten kitab Yas'alunaka fi dini wal hayat niku, marok yukum bima yusama bil jerangkong. Apa pendapat kamu terhadap apa yang disebut jerangkong? Jerangkong bahasa Arab iki enten. Jawabannya ada 3. 1 itu makhluk yang diciptakan Allah, jin. Nomor 2 amal buatan buruknya dilupakan kali Allah. Bisa jadi amal buatan buruk. Nomor 3 niki nopo nggih? Makhluk lain lah. Jin, korin, terus niki makhluk lintu. Dan Al-Quran kan enten wa yakhluqu ma la ta'lamun, dan Allah menciptakan apa yang tidak pernah kau ketahui. Cuma kaul yang soheh dari dalil-dalil sedoyo cuma 1, ini jin. Jin niku. Roh itu mah burung mari zaman putang-putung. Jadi napa kok kula jenengan mboten nate ingat kita hidup di alam rahim? Kenapa? Karena kita sekarang ada di dunia niki, yang sanggup mengingat itu dia cuma di dunia niki. Dan kita yang waktu di sana di alam rahim, niku roh kali jasad rahim niku, belum sakit ngingat. Makanya setelah kita mati di hari kiamat, nggih, fabasaru kal yauma hadid. Dan Al-Quran surat Qaf niku enten. Hari itu memori kita mulai alam roh sampai nopo niku dugi sedaya. Napa? Karena kita murni waktu itu, gitu. Kita baru dibangkitkan, roh kita dibuka, penglihatan kita iling, tahu ilmu di alam roh. Nggak tahu. Semerah betul alam roh. Iya nanti, imut nanti ten alam rahim. Ingat ke dunia, ingat. Jenengan mawon Mas Dani, sekesuk niki iling ya, mulai bangun pagi sampai sekarang perbuatannya apa napa mawon iling napa? Buat eling. Sumpah. Kok kate ngiling-ngiling alam roh? Padahal ini jasad kita yang hidup di alam sini. Ngertos nggih? Iya. Jadi, lho iki kalau buktine kapan ora eling aku? Soalnya sing mengingat adalah tubuh ini. Makanya nggak tahu eling kapan ada di rahim. Ngerti? Ini jawabannya. Nggih. Berarti punten kubur niku. Niku bisa kita ngingat-ingat nih, maksudnya manro buka jawabannya enten. Bener saged. Kan kubur niku kados tiyang tilem. Jenengan lek pas mimpi sing nyata. Jenengan kadang ya lupa bahwasanya itu sedang mimpi. Gitu. Jadi pertanyaan kubur nggih berjalan apa yang ada ngoten mawon. Kados jenengan mimpi. Mimpi contohnya mimpi lah, mimpi tapi gak sempat banyak ya. Mimpi juga nih nangis. Kalau jenengan di dalam kondisi mimpi ini kita juga nangis. Lah cara akal si urip, itu napa? Tadi gendong saya si kecil. Itu kok mboten digendong kalau jenengan. Ngene iki. Makane kesaksian nanti perbuatan kita nggih adalah contoh di hari kiamat niku. Pertanyaan kubur niku dijawab oleh perbuatan kita. Lek perbuatannya saya, maka secara otomatis jawab saya. Mboten saged ngrepeki ora iso Mas Agus. Tak terus ning kene ae.
nek nglepek si SMP ning kene, di sela-sela kene, manro buka opo, ora iso. Di zaman pas ngipi contohnya bojone bawa mlayu wong ngono. Zaman ya kadang ya kayak itu buat banyak. Ngoten sih Mas Ani. Ngipi butuh arek wedok ayu, kadang ya gak dikeloni wis sampean di Wasnoto. Gurung-gurung ngeloni wis metu dhisik. Ya wis ngono sampean. Tapi Gus, kalau lek mimpi sampai terkabul nih Gus, ya Gus. Maksudnya bukan terkabul ya. Napa itu disebutnya bonus apa ya Gus? Loh, sifatnya rahmati Allah temriki niki dianggap niku bonus. Nggih. Sedaya niku bonus. Lu kok saged ngoten kita pakai bahasa bonus, boleh. Karena Allah niku innalillahi, Allah Rasulullah innalillahi mi'ata rahmatin. Allah mempunyai 100 rahmat. Satu rahmat dibuka ten alam dunia niki. Fabiha dengan satu niki seekor macan tidak memakan anaknya. Seekor ibu tidak membunuh bayinya. Seorang suami tanggung jawab kepada istrinya. Niku satu rahmat. Lah sing 99 damel sinten? Ten hari kiamat niku. Kangge tiyang sing iman. 99 hebate rahmati Allah. Terus sing Itu bonus nggih. Iki bonus ya. nggih. Berarti lek sing teng pun mimpi kali anu kepanggih kali Rasulullah niku nggih. Niku bonus-bonus di atas Nggih. bonus Gus nggih. Nggih. Dibonusi Allah. Wong ketemu yai-yai sing anu sing Nggih. anu ya Allah nggih. Bahkan kepanggih malah Gus. Nggih. Terus bonus tentunya niki rezeki lancar, Bonus ya. Bonus. Kula wonten Kepanggih para aulia sing pun sedo yang mimpi bonus, dipelajari ngaji bonus, termasuk kesempatan bisa ngaji bonus niki. Faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Puncaknya tentang akhirat mawon. Barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan surga, faqad fazah. Dialah orang sukses. Sukses niku temriko, sanes temriki. Al-Qur'an niku ngajaraken sukses di sana. Tapi kula jenengan maksa sukses temriki. Ya akhirnya nggih brikile ngeten iki. Nah itu. Berarti sing Irodah kita dipakai lawan roda Allah. berarti Sukses. anu Gus nggih. Ino sing tiang-tiang niku harapan berarti nafsu sih. Lho boten. Belum mboten Harap nafsu niku disebut nafsu niku ya napa sih? Iya nggih. Nafsu kali harapan niku benten antara rojak itu harapan kali nafsu mboten sama. Rojak itu pasti harapannya itu gantole ten Allah. Nggih. Gantole ten Allah. Contohnya sampean kepengin yang sepoe pecah mboten? Mboten. Sampean sadar berarti siapa yang pegang nyawa itu? Allah. Ini ki rojak namanya. Oh. Dia berharap nggak mati dhisik wong tuwa. Rojak. Masuk nafsu. Sampean bernafsu mboten? Betul gitu. Paham? Nggih, betul. Jadi mana yang nafsu mangke sakit dibilang. Nggih. Simpel mawon. Nggih. Kalau lanjutaken. Yang pasti irodah kita nggak bisa melawan irodah Allah. Agar bisa dikabulkan gunakan insyaallah. Ngoten mawon. Wa lam warwasiro. Anna isnata takhsisi ing satemene nyendhekake nentokake lil irodati maring sifat irodah majazun iku majas. Majas niku nggih majas, kalimat yang bukan semestinya. Li annal mukhassisa krana satemene kang nentokake. Jadi yang menentukan hidup, menentukan nasib sinten hakikatan ing dalam hakikate, secara hakikat gesang kulon jenengan daya pikir kita, apa yang kita rasakan saat ini, sinten sing mengendalikan? Huwa hiya mukhassis, Allahu iku Allah. Cuma Allah, friend. Ono kebon ombro arek ngono ku. Kudu kebo iku berencana enggak. Dia mbampe jadi karepe Allah. Ngerti sendiri. Nggih toko pajeng kali mboten rencanai Allah. Bukan manusia yang berencana. Rencanai masih aja toko ini laris. Nggih, teknisi kan ada. Berarti mukhassis sejatinya, penentu sejatinya, penentu Allah. nasib Allah. Sanes ijazah. Iki Quran Yaman sing matur. Ini Yaman ngalahno aku wae iku arek-arek desa iki ngomongnya gak nang ijazah. Kula mboten bukan benci ijazah mboten. Saya membenci orang yang mendewakan ijazah. Boleh jenengan nggak ada ijazah, nggak ada mobil, monggo. Kaya itu lu boleh dalam Islam. Cuma bagaimana kau cara kaya? Halal atau mboten ngoten mawon kan? Nggih.
Ngerti ya? Sampean pengen sugih sih. Cara Carane mencari. opo kan ngono to. Iya. Caranya mencari nih Pak. Cara mencari. Jadi boleh kita itu berencana nggih boleh. Ya, niki penentunya cuma Allah. Enggak ada ijazah monggo. Penentunya Allah. Ini tawakal ini. Jadi kenapa kita harus tawakal? Karena penentunya Allah. Bukti niku wau irodah kita, kehendak kita dilanggar terus kalau Allah. Iya. Sikat terus. Enggak terkabul ya. Nggih kok kata sih gak tawakal lagi kok heran gitu. Enten pedagang, enten makelar, enten pegawai. Kok sih petentengan mboten mak tawakal ten Allah kok lucu lho. Kok cek gobloke, ngapunten nggih. Kok cek gobloke. Napa bolak-balik rencana dihancurkan Allah kok sih petentengan. Betul. Nggih. Ini ngerti bro ya, aneh ngomongnya. Jadi tawakal lu rojak nih bau, contoh nih bau, Mas Dani. Nah gak kepingin sih, tapi dia juga tahu ya, kematian kuncinya cuma Allah. Tapi dia tetap berharap ini ki, inilah rojak. Terus melihat rojak harapan seperti itu. Dereng rezeki kok. Nggih Gus. Dalam Dereng napa-napa berarti lek dereng jodoh kepanggih. Dereng rezeki ngoten mawon ya. Ini sanes rezekine ya. Rezekine ngoten. Rezeki niku mboten luput. Rezeki kula kali Mas Ivan mboten bakal ketukar. Rezekine Pak Toha kali kula mboten bakal ketukar. Lah sampai ki jolan berarti goblok pengirane. Allah mboten bakal Gamelan saged ditiru. Iya, Pan. Sampeyan cetoke sampeyan sore hari ki jolan mek kancane, tapi lek Allah gak kira kelangan cetok nang dicetokku gak kira. Allah gak bakal jadi durung rezeki mboten napa-napa. Bukan rezeki saya. Kalau di bidang napa sekolah ya. Nggih. Lek mboten iki setunggal berarti dereng rezeki kowe. Jadi ilmu nu juga nggih termasuk. Bukan rezeki sampean ranking 1 nih. Napa ilmu niku termasuk rezeki nggih? Rezeki. Apapun yang didapat manusia, lek ten kitab Jawharatul Tauhid niku, apapun yang dimanfaatkan oleh seseorang itu, entah itu cacing, entah itu nopo. Cacing juga manfaat tanah. Yang dijadikan manfaat niku menjadi rezeki. Saniki sampean angsal ranking 1. Manfaat apa mboten? Rezeki, istri rezeki, anak rezeki. Lek jenengan istri adalah jodoh, salah. Jodoh adalah rezeki. Rezeki, jodoh niku pun sanjang setunggal sampean. Rezeki ini sampean nggih jodohe sampean. Jadi sing nempel brengos niki niku tek sampean niku rezeki sampean. Walaupun warnanya sama dengan Mas Ica. Ngertos nggih? Dia enggak akan tertukar sama sekali. Brengos sing enten mriki mboten bakal moro ijolan Allah lho, kaca dagetan Mas Boe kok cukul nang kono, mboten bakal. Untuk iki kok. Kopi pan kopi. Ada separuh nafas. Mikir cetawan iki gawe. Jadi penentunya hidup ini cuma Allah, hakikatan ketok iki. Kita sampean sing muni. Hakikatnya Allah. Jadi bagaimana cara kita untuk bisa dikabulkan Allah? Nggih sing rukun lah sing sae kali Allah. Berkenallah yang baik dengan Allah. Perkenalan yang baik. Ya nopo? Lek pancen cinta ten Allah, berarti menyukai apa yang disukai Allah. Contoh jenengan cinta ten Lari Setri. Lari Setri niku senengane mangan soto. Jenengan mboten seneng soto. Lek ngejak nang warung mesti warung soto lagi lho. Mas mboten ya sik mangan ya ta. Padahal tiyane bener-bener kok sik mangan kok iso. Sami kula jenengan. Salat enggak enak, salat niku. Puasa enggak enak. Kok sik poso ae apa aku tak paksa. Karena cinta. Niki maknane ten Al-Qur'an tau'an wa karha. Entah kau cinta ke Allah dengan sukarela atau karhan, kau terpaksa. Salat gak biasa, salat lagi salat wis loro kabeh. Macen nengke. Kok seneng soto, sing wedok seneng soto. Dipaksa wah enak, wih aku paling seneng padahal dia bukan seneng. Jadi perkenalanlah yang baik dengan Allah agar napa niku kita enak urusannya dewe. Ngapunten pancen ngeten carane. Pancen seperti ini Pak. Karena hakikatnya pengendali Allah. Jadi kenalan sing apik ya. Kumpul mbek Allah sing apik sampeyan. Nek urip bareng kali Allah sing sae. Kersane Allah nggih sae. Kula lanjutaken. Fal iradatu mongko utawi sifat irada sababun iku dadi sebab faqat mongko belakane. Dadi sifat irada cuma sebab. Faladhi mongko utawi uwong
ya takidu kang iktikat sapa alladzi anna takhsiso ing sakjane nentokake bil iradati iku kelawan iradah au biha utawa kelawan iradah wa dzati lan dzat fahuwa mongko utawi alladzi kafirun iku kafir. Jadi maksudnya ngeten. Iradah itu kehendak, Allah punya kehendak. Kehendaknya itu milik Allah. Penentunya siapa? Allahnya. Karena iradah itu ada di miliki Allah. Lek kula jenengan enten napa-napa menggantungkan ke iradahnya Allah atau tanpa melihat Allahnya, nggih salah. Ngeten lho maksudnya, Allah niku kan zat yang maujud nih, satu kesatuan, memiliki 20 sifat. Terus ketika Allah berbuat baik kepada kita, yang berjasa apanya Allah? Apa sifat rohmani Allah? Ya bukan, jangan bicara gitu, yang berjasa rohmani aja. Nggih Allahnya, ngoten lho. Yang iradah siapa? Ya Allahnya. Yang merencanakan alam ini seperti ini siapa? Allahnya, bukan iradahnya. Allahnya. Ngoten mawon. Niki Dayat ganteng. Napa nih sing ganteng? Nyantuk ding mawon satu persatu. Ojo iki elek jenengan. Ganti ya iki ganteng. Niki lho, masih penak ganteng itu saya nggih. Nggih. Dituding napa nih sing ganteng? Ayo Mas Jani, apa nih sing ganteng? Mboten saged nggih? Mboten saged. Mboten saged nggih. Jadi satu kesatuannya. Allah nggih ngoten. Allah itu 20 sifat. Jangan pandang satu sifatnya, tapi satu kesatuannya sempurna. Mungkin ada tabrakan di luar mati, takdiri Allah. Wes kayak takdir kejam. Itu kayak takdir berdiri sendiri. Allah ngoten mawon lho. Kayak coba. Jadi kan ningali tabrakan kematian. Maka yang muncul adalah nama takdir, pundi Rahman Rahim Allah. Enten tabrakan jenengan nate ilmu ta Rahman Rahim Allah. Sampai ndase pecah temuar ngoten niku, krotok ngoten niku. Kalau jenengan melihat begitu Sadis. paling iki siksa ngoten mawon ya nomor 1. Nggih. Nggih. Sudah dhisik dhewe guys. Biasanya. Nomor kali takdir, takdir kok kereng. Oh, ngomong ngoten nggih. Tanah lalen iki mboten pajeng niki takdir lho mboten. Takdir. Dereng terus. Nggih lho. Makanya nek awal contoh takdir sing sae pisan telah dicontohaken. Takdir kan kali ya, baik dan buruk. Kok contoh sing sae kok sekali-kali. Takdir Allah napa? Iki mung mari salat Isya. Dan saat ini kita di rukun, kita takdir sih takdir gitu. Lek Allah mboten ngizini mboten bakal ngeten. Mboten saged ugi. Mboten saged ugi. Contone kok tabrak. Berarti satu kesatuan dong. Allahnya mboten mawon. Berarti sing saya ngebaca ngono Gus. Oh, iku mati tabrakan. Terus atau langsung innalillahi wa inna ilaihi raji'un apa wis. Sing sing mawon mawon. Innalillah. Aja aku melek teh Allah, ya wong iku ya teh Allah. Ngoten mawon nggih. Nggih mboten usah paling tau misui bapakne. Lah niki kula anu Gus, niki Pak. Anu nyambung niku napa? Niki misal wonten nggih ahli Niki monggo. napa ahli ten masjid niki. Maksudnya Terus tabrakan. nggih. Mantune Jadi kan pribadi. Lah ini apa? Lah nggih. Kalau misal wau nyifati memang manggap lek misal niku wau kayak sing namanya kejam wau nggih. Kok nggih pertentangan gitu. Nggih pertentangan. Ngeten lho, Bril. Setiap manusia, setiap makhluk itu pasti dikasih musibah. Entah itu orang baik atau orang buruk. Bahkan Rasulullah tahu untune pecah. Sanaya iki. Iki dari king sulit. Pecah di antara watu gede, dhuwur. Mosok Nabi oleh musibah. Kan malah pikiran ngoten. Mboten. Jadi apapun bentuk kita, baik atau buruk tetap angsal musibah. Dan musibah itu datang sesuai takdir, ada jatahnya. Kesalahan menungso napa? Lek enten barang elek, musibah sing wujude mengerikan, mesti nyembungaken nang dosa niku napa? Lah, iku ahli masjid kok tabrakan kok ngono. Paling duwe salah. Ana itu. Ya salah mboten angsal ya ngecet lho. Yang menjadi Tuhan kan Allah. Malam vonis. Rasulullah waktu niku nek antem duar watu, niki pecah, nggih ta? Pecah gigine berdarah-darah sampai ditokno pecah. Goteyen gini. Masa ada berarti sama kita hidup di gunung, nah itu berarti duwe salah itu Muhammad itu. Masa ada ngoten.
Sing fair talah kula jenengan niku. Takdir enten kalih. Siapapun yang mendapatkan tetap takdir enten kalih. Siapapun kalian, siapapun kula jenengan tetap kalih takdir. Kiai masuk kate gak kena gudik, yo kena penyakit gudik. Disentak sing wedok, amin lho takdir lho. Niku bisa, non saya ngene iki sifat bodoh ngeten niki. Ketika orang mengalami buruk, padahal niku takdir, kita nggak ingat itu adalah takdir. Kita mengingat itu adalah balasan. Lho kok sakit, kok semerap jenengan niku balasan. Bek menawi Allah nebus dosane lewat niku. Enten yang tabrakan brodol ususe, enten maling dimasa dibakar wis. Sepurane Pak, sepurane kali kobong ngoten mlayu. Ngoten goblak bluwet. Padahal Rasulullah enten lari muslim kok kejojori tangane jelas mantune niku ridho. Maksudnya ridho itu mboten maki-maki. Kali Allah disepunten dosane. Napa? Nebus sakite niki, Bang. Jenengan kesilat tangane, aduh gedien. Allah, maksudnya mboten-mboten nyalahno enggak kok lapo sih mboten-mboten ngoten. Disepunten dosane. Kejojori niku. Enten hadise hatta saukati yusakuha. Menda sing ketabrak truk pecah niku ya napa. Kula yakin disepunten kali Allah. Amin. Sing ten maling sepurane Pak, mbek kobongan mbek mlayu ya. Cek kobong diopo. Niku mati sakit. Jangan ditebus dengan sakitnya. Kalau jenengan wah, iku rek sukses. Terus berarti anu nggih. Nek kula nyimpulno berarti kudu harus penyampaian niku wis ridho kula ya Allah ini nek jujur apa ya napa. Menawi contoh simpel niku Gus. Ridho niku maknane nggih sadar sakniki musibah. Ngoten nggih. Nggih, jojori niki jojo salah niku tagertene musibah. Iya sih, hati-hati sih luput ae jeneng Allah. Ngoten wae ridho berarti ya. Iya. Nggih mboten kin mau musibah ngono truk aku tak isih Siap itu. Tanya. Kayak musibah langsung eling ingat Allah itu sebenarnya. Ya. Kayak musibah langsung ingat Allah itu. Nih. Nggih ngoten. Ketika musibah sing contone enten musibah, contone yuga. Sadar pancen kesehatannya dipundhut Allah. Contone sakit. Pancen ditek Allah sampean ngoten. Nasibe sampean sing nentono kudu aku, sampean nglakoni ngene. Allah sing nonton. Ya Allah, aku mek perintah apik nang sampean. Wasiat sing apik nang sampean. Nah ngoten. Bahasane baru pitutur medhar tobat to sampean sing alim ta. Ngoten mawon. Ngertos nggih? Ngertos. Cara menyampaikan ngono Gus ya. Nggih. Terus lek enten ndamel contoh takdir niku pun sing awon-awon ngoten. Jangan kita memvonis itu langsung cepet-cepet takdir. Samar bledek takdir. Lah pas bangkrut ngoten niku mboten sadar lek takdir. Tapi sadari kalau jenengan rencana kita gagal. Salah niku. Iki takdire gak payu ya. Isih durung. Nggih. Percuma masih susah ya apa ya. Jangan terong apa gak enak malian. Ngoten nggih, lek contoh takdir cobi sing sae. Sabril guyu ini kan ganteng. Nggih. Ya rezeki kita. Coba ini kita metu tutak ini. Bayangkan. Waduh. Kita menonton senyum yang nang rezeki. Barang sampah. Rezeki. Ngerti apa sama Pak? Insyaallah. Duh, ngerti ora kok insyaallah. Nggih, paham itu ya. Durung paham. Wa lam marwasiro. Annal iradata ing satemene iradah. Niki adewe sering luput teng mriki. Laisat iku ora ana apa iradah lazimatan iku kang netepi lil amri maring perkara. Utruk bi khilafil kafir wa nahi bi kafir. Khilafan halinu layani lil mu'tazilati. Maring kaum Mu'tazilah. Fayuridu mongko ngarepake sinten Allah al khaira ing kebagusan wa syarran Allah. Ngeten.
jenengan kepingin jenengan niku Allah nuruti permintaan jenengan sedaya. Nggih. Sami kula nggih. Kita kan pasti kepingin Allah itu nuruti lah. Apa ngene ya Allah siap. Kelelek patut dituruti, gawe cangkeme sapa mosok dari ngomong Allah selalu mucajabi. Allah itu goro, jadi wakil anggara ngene kok ora. Kan ngeten akhirnya kita menyalahkan Allah. Sebab-sebab niki menuju Allah. Nggih ta? Nggih. Kula jenengan merasa kita berhak diperbaiki kali Allah, diperbuat baik kali Allah. Mas Dani kepingin nih, emang kan sebenarnya merasa pede ya Allah. Pingin Allah nuruti sampean, emang duwe ino apa, duwe ino. Niki nggih lare niki sami. Kula jenengan niki ternyata nggak sadar sama dengan Mu'tazilah. Niki khilafan lil Mu'tazilah. Saya bercerita sinten Mu'tazilah. Mu'tazilah niku sakniki pun ical kirosip. Mungkin enten cuma nggak terekspos. Mu'tazilah niku adalah sekelompok orang muslim mengaku muslim yang berpedoman tentang akidah Islamnya adalah Allah itu wajib berkehendak baik. Allah ini wajib berkehendak baik. Jadi Allah kan punya kehendak, namanya irodah. Irodah ini mesti apik lah Allah. Pun ngertos nggih. Sedangkan ahlu sunnah irodahnya Allah bebas. Jadi Mas Dani, Mas Ipan ini ngelakoni maksiat gede, dihukumin apa sama deputasi? Kafir. Ngertos? Kafir. Napa? Karena bukan irodahnya Allah. Lah terus irodahnya siapa? Sing menciptakan Fir'aun niku sinten? Allah nggih. Nggih kula jenengan ahli sunnah masalahnya. Perbuatan Fir'aun yang menciptakan perbuatannya Allah. Tapi Mu'tazilah boten. Itu bukan Allah. Nah, terus berarti ada sesuatu yang berjalan di luar takdirnya Allah. Berarti ada kekuatan Tuhan lain berarti. Ngertos? Mulane kula jenengan sedayane niku Allah. Gelas pecah niku Allah sing mecahaken. Ngoten nggih. Kucing bengkreh, mlaku-mlaku mau petuk kucing wedang. Mosok kucing rencana kote gelut ning kene kan mboten. Terus ketemu ngoten. Mboten rencana kucing. Niku Allah. Pun derek Mu'tazilah. Wahabi kan ngoten. Jenengan ziarah kubur kafir. Bid'ah. Wahabi penirunya. Niku bahaya. Gus, menawi kalau mirang lah maksudnya kantos tenggriya niku ngoten. Bila mana kamu mengerjakan pekerjaan aku, maka pekerjaan kamu akan kukerjakan. Niku wonten hadisnya apa piye? Ya napa? Bila engkau mengerjakan pekerjaan aku, maka akan kukerjakan pekerjaan kamu. Nggih. Niku ana apa hadis? Hadis qudsi nih. Oh, jika engkau mengerjakan apa yang aku perintahkan, maka urusanmu aku bereskan. Nggih, ngoten. Ngoten maknane. Oh. Nggih, goreng kerupuk ya Allah mau sutile aku dhewe nggih mboten. Maksudnya pekerjaan itu masih kesulitan jenengan iki diatasi kali Allah. Kan enten hadis qudsi ngeten kun yabna Adam kun muhibban li. Jadilah engkau cinta saya. Wa ana muhibbun lak, maka saya cinta kamu. Jika saya mencintai kamu dan jika engkau mencintai saya, fakuntu mahmudan indi, maka engkau saya puja-puja. Mentuniku apapun yang menjadi halangan kula jenengan Allah sing meradani piye. Sanes moro koreke budal dhewe kula anu rokok moro korek sithik Allah taala ngutus mboten. Maksudnya urusan itu urusan samlah. Urusan hidup ini dibenakaken kali Allah. Digampangaken. Berarti niku nggih wonten ngoten resmi. Maksudnya nggih diskusi niku. Kadang enten yang badhe nedha hanya untuk makan dan minum untuk besok malam hari dia harus melacur dulu. Enten sing damel benjing ngedo, benjing ngamo. Sakniki sih dereng wangsul, enten. Ada yang buat besok makan, sekarang pun dia sudah tidur. Niki sing benakaken Allah. Maksudnya niku wae, perbuatanmu akan aku kerjakan. Niku dipermudah urusannya. Gak angel-angel, gak dodol konoan, gak macak bencong dhisik, dari kepengin tuku rokok. Dadi bencong dodol bencong enggak perlu. Iku maknanya jika engkau melakukan apa yang kuperintahkan, maka urusanmu akan aku kerjakan. Niku maknanya dipermudah. Turidu mongko ngarepake Allah al-khayra ing kebagusan wasyara lan Allah. Jadi
Allah itu juga menghendaki kita niku, maksudnya kita direncanakan ada yang baik, ada yang buruk. Ngoten nggih. Fir'aun niku direncanakan baik, direncanakan buruk, jadilah buruk. Lakin tetapi nih layak mulu ora perintah sinten Allah illa bil khairi, angin kelawan kebagusan. Cuma jadi kehendak Allah itu bebas, sangat bebas. Perencana Fir'aun maksiat kados ngoten, perencananya siapa? Allah. Perencana iblis dilaknat dan dia melakukan perbuatan seperti itu, siapa yang rencana? Allah. Cuma ketika perintah Allah niku selalu perintah bagus. Perintah itu. Ngeten mawon jenengan lek gada yuga. Mantu nasar jenengan perintah. Bocah ngaji le, nduk ngaji. Jenengan apa ngaos? Mboten jagongan. Sami kali Allah nggih ngoten. Allah perintahi saya. Tapi bukan kita berarti mengatakan lek Allah perintahi saya berarti Allah wajib sekarang berbuat saya. Tidak pasti, tidak mungkin berbuat buruk. Nggih salah. Allah bisa berbuat buruk. Berencana buruk bisa. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka menipu-nipu hambanya Allah. Allah sendiri menipu mereka. Sedangkan perencana penipuan yang terbaik adalah Allah. Kadang ngeten tiyang. Contohnya ngeten mawon. Contohnya ngeten. Enten tiyang kepingin diangkat dadi wali kali Allah. Ditakdiri yang direncanakan riyen kali Allah. Didesain menjadi anak yang nakal dulu. Kali bapak ibu penteng cewek. Kali masyarakat kali rencana penteng cewek. Dia akhirnya akan berhenti di satu kondisi di mana dia menyadari sesuatu. Tobatlah kali Allah. Hanya untuk bisa bersujud kali Allah, kalau Allah direncanakan untuk bermaksiat. Ke atas contohnya Malik bin Dinar, Fudail bin Iyad, wali besar. Ini ku mantan bajingan sedoyo ngawut. Ini bajingan wong titenono, bener-bener ojo titenono ini rencana Allah. Contoh ngeten mawon. Nggih, enten Alpan enak enggak sholat Isya, sholat maghrib? Merasakan nangis-nangis ini. Tahu? Allahu Akbar kabira, nangis ini ya Allah. Sampai salam. Nate. Ora tahu. Enggak tahu. Nggih nate. Sampai nangis-nangis ini. Iki pas waktu sholat niku kados ten atine iki nangis. Yo ate ngucapaken niku abot ngoten. Bendina apa enggak? Ngoten. Nah, ini sak ngono tok. Nggih lho. Ini sak lam gede. Hanya untuk bisa merasakan seperti ini, bisa jadi orang itu dikasih perbuatan lain. Kengken mateni dhisik nang wong. Kengken bangkrut riyen baru sadar. Niki aduh hati-hati makane. Macam-macam. Kengken zina riyen. Masuk kayak tobat. Boten ketepaan sih. Kadang-kadang saya ketepaan. Boten ketepaan. Ini yang takdir itu. Tapi sampean gak oleh nggo takdir perbuatane sampean. Iki takdir budhe aku te ngeloni bojone tangga iki takdir. Wah. Makane ngaji takdir niku gawe jero-jero napa karena ada mazhab namanya Qadariyah. Dulu takdir. Jambune sampeyan mah tak joko iku takdire Allah, perintah Allah. Iku tak Allah kabeh. Wah. Buyar tenan. Rusak. Gedang iku tek Allah pisan, aku iku umat Allah. Perkara. Intinya hikmah. Irodah Allah itu kata hikmah. Jadi jika kita tidak ikut berencana, maka jangan mudah menuduh rencana. Yang tentunya maksiat saniki contohnya Alpan nakal umpamanya. Dewi kewajibannya ya nopo mendoakan dia itu cepat tobat. Kali negur jika dia itu salah. Siapa nu cocok ngudai bojone wong, udah ngono. Contoh. Gak oleh, ditenono yo, mati kafir kon le, ngoten asal. Gak oleh, Pril. Ngerti Pril? Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah mboten nate meninggalkan kita. Allah tidak pernah meninggalkan kita. Setiap sabril ora tau ditinggal Allah. Sampeyan ae nglalekno Allah. Dadi sampean rumong swadong ya Allah. Dipancen ngoten. Aqrabu min hablil warid, lebih dekat daripada tulang urat leher.
Allah maksudnya Allah tidak pernah meninggalkan kita. Adewe ya karena urusannya yotro sampai lali ini Allah. Akhirnya kita yang merasa jauh ya Allah. Sebenarnya Allah tidak pernah menjauh. Al-Qur'an matur-matur percaya. Ngoten lho. Jadi ketika kita merasakan kok mau nangis, niku berarti napa? Niku futuh ngene niku. Dibuka hatine. Inna fatahna. Sudah saya buka fatham mubina. Tak temenan tak buka. Akhirnya terasa nangis terus sholat. Tapi kan gak bendino niku ya. Nggih futuh ngene iku hati terbuka ngoten. Mau sadar mau gemrini ya Allah. Kadang kok mboten usah sholat, kadang kok meneng Allah, loro kok. Detik niku foto. Bukan rencana kita nih, mun sakit nih. Saat ini kok mboten, nggih ini ki foto praktek ya. Ini ku bonus. Bonus iki nggih bonus. Matur suwun paling bonus. Amin. Berarti Ngono Pak. nggih. Hebat. Foto. Lek eling ben dungane Allahumma ftah alaina futuhal arifin eling. Gak apa lah. Mati ben dipajang nek pondok kabeh. Hikmatika satu lembaran besar. Niku dungane foto. Terus ngeten ya. Niki sedikit bahasan, Saniki yang merasakan bahagia dan tidaknya niku sing pundi? Anggota tubuh yang mana? Jenengan seneng kali Pak susah. Sing terasa ning pundi? Mana? Pundi mana? Untuk di pundi? Dodo. Ini itu. Nyesek. Pas seneng. Itu eling sing susah, nyesek. Kadang kan nyesek, seneng kan kayak waktu seneng memang kan lapang. Nggih macam itu. Betul. Yang merasakan sini. Roe jenengan pundi berarti? Mana? Dan mana? Nggih. Roe sama ndak ini berarti? Betul berapa? Ini Pak. Jantung. Allahu Akbar. Jadi salah satu tafsir Quran roh niku bertempat tinggal di jantung. Jantung inilah namanya kolbun. Jadi bahasa IPA, bahasa anatomi tubuh, hati yang di dalam bahasa Indonesia hati niku sanes kolbun. Limpol, liper. Niku sih Nggih. ten daerah pendokteran. Tapi jenengan nek pas waktu susah mesti nyekel iki nih. Kok nyekel niki? Ten tafsir matur. Kolbun itu apa? Huwa sonaubari yusyakli. Dia adalah yang berbentuk sanubari. Waru. Napa sing gak ada bentuk waru tentu tubuh? Jantung. Di jantung itu ada rongga. Di rongga itulah niku roh temriku. Paham ya? Saat ini napa hubungannya wow dengan perasaan ono rumangsa dihadapi orang. Gini ki roh yang merasakan. Roh niku lebih bebas jika tubuh ini lebih bersih. Dugi maksiat, dugi hadas, dugi niat yang buruk, maka roh ini yang ada di sini tidak begitu terpenjara. Didekati kali napa niku waliullah, malaikat niku terasa ada yang hadir. Ya Allah. Bahkan nuri Allah. Mulane seluruh ulama tauhid berkata, jika ada orang bertakwa pada Allah, maka sesungguhnya dia lebih mulia dari malaikat. Napa? Di rohnya saja terjebak di badan yang banyak permintaan, badan sing mau dikiri, jaluk luwe, jaluk mangan barangkali. Tapi dia masih bisa bebas. Ngertos ya? Mulane lek pas enten tiyang pejah sing dipanggil cuma rohnya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nafsul mutmainnah itu roh. Sanes tubuh. Jangan lek pejah niku sing dibuang sing pundi? Jasad ya. Nggih. Kok. Sing berangkat sing tasih enten apa? Terus hidup roh. Roh. Dan kita nggak berhak hidup di sini pas waktu jasad sudah mati. Rohnya kan kembali. Makanya ada oleh urip ning kene berarti butuh jasad. Jadi jasad ini adalah penjara bagi roh kita. Mulane dikeparingi kengken lek bape dohire kengken istinja. Ngertos? Dikengken wudu. Bersuci. Terus penyakit wadah ati niku jantung niku penyakitnya napa wong dirijiki. Kenapa? Karena penjara roh ya enak. Medite dibuang, sombong dibuang. Angase sing ngamukan dibuang. Napa oleh pun niku bersih, jadilah takwa pun mau foto gampang buka,
kayak ada yang datang. Ngertos. Duwe izin maksiat gak duwe izin iki aneh, mabuk pinggir rembong ngakak-ngakak pinggir rembong iki kata. Niki berarti rohnya terjebak. Ngerti ya? Jadi ya apa carane sama cek iso khusuk? Berarti tubuh ini cok sampai kelebonan panganan haram. Iki penjarai roh iki kan. Bisa itu niku. Niki pun Imam Ghazali gak karu-karuan lho niki. Jadi kan makanan tubuh adalah napa sing enten mriki? Sego. Tapi roe jenengan makanane napa? Ya niki. Ilmu e, zikir. Zikir ta. Nggih. Makane ala bi dzikrillah tanfaul mu'min. Fadzakir fa inna dzikra tanfaul mu'minin. Berzikirlah karena orang iman saja yang bisa merasakan zikir itu. Rohnya. Lek madaran apa enggak luwe. Betul. Ya terus kita gak ada duit, tangga, tetap aja gak ada duit. Karena yang dikasih makan rohnya. Ya dewi ini ngoten. Makanya tombol hati ada 5 nih. Untuk siapa nih? Ini untuk roh nih. Tombol hati ya, sing menang ning hati sinten? Roh. Gitu tinggal 5 tafsir sing gede-gede nih. Nanti tinggal Imam Ghazali. Kalau yang takon nang wong, wah cari sapa iki ilmu ngawur tak ngono. Gak tau ngaji tepundi tembulawang sing hatam Ihya Ulumuddin. Sampe golekno iki. Aku pengen ro aku. Napa enten ngaos Ihya Ulumuddin hatam 4 jilid. Sak tauhide. Tahu ngaji hatam enggak? Lho ya. Dangu di ngono iki. Ini niku Ihya. Sakit hati, aduh, hatiku loro, dengkule coba keliru, mboten mungkin, pasti niki. Jenengan kangen, sing merasakan kangen. Makanan siapa? Karena makanan roh. Kangen itu mahabbah itu makanan roh. Tawakal itu makanan roh. Terasa temen iki tobat niku ten pundi rasane? Nggih. Aduh, masih tuh. Ambakan gede mikirin gitu. Mau tanggungan akeh. Just koyo nyesek ya niki kene. Astagfirullah. Ngertos nggih. Dadi perasaan niku datang niku apa dugi? Itu aja dugi. Ya siapa yang merasakan nggih roh itu? Ngoten. Sampai mboten kiat ngoten Gus. Nggih. Maksudnya dalam arti kata mboten kiat itu seneng iku mboten iso gak iso diomongne ngoten lho. Padahal seneng nggih. Nggih kados lek Nggih. tubuh senenge napa lek perut senenge apa kisenan panganan. Seneng perute sing seneng. Roh kula jenengan gak oleh seneng. Kalau seneng nggih. Makanya kalau paling heran yang hobi-hobi makan itu heran gitu. Hobi kan mahabbah, hubul makan. Aneh yang cinta makan itu aneh. Terus dalam kitab adab niku pun asal diwale. Kita makan untuk hidup. Niku bab pertama kitab adab. Bukan hidup untuk makan, siji. Makan untuk hidup. Makanya Rasulullah hiduplah di dunia ini seperti orang yang lewat jalan ini, numpang lewat. Napa? Ya kita makan untuk hidup, ngoten to. Pun ngeten mawon nggih. Niki, kula buktiaken nggih. Saya mengenal hadis Nabi mawon. Saya Duh, kencur ah. Kencur banget. Ngeten. Satu hari di akhirat adalah 50.000 tahun di bumi. Terus? Nggih. Berarti 50.000 tahun di bumi, satu hari di sana. Anggap 50.000 tahun, tambah satu hari mawon. Terus 50.000 tahun itu dipakai 24 jam. 24 jam sehari semalam itu 50.000 tahun. Berarti usia 60 atau 70 tahun dalam lingkup satu hari niki, andai kata 24 jam ini adalah 50.000 tahun, berarti 60 tahun ini berapa menitnya? Kan berapa detik? Nggih, kalau sampai bisa itu, paham ya? Jam bundar 24 jam. 24 jam ini adalah 50.000 tahun. Saat ini mulai detik-detik aneh ngeten. Coba bayangkan, jenengan 60 tahun usia orang muslim, rata-rata 60 kali 70. Berarti berapa menit?
dalam jam itu. Ini kalau bukti akan hadis Nabi lewat jalan tadi. Kun fid dunya ka'annaka gharibun. Kun fid dunya ka'annaka abiru sabilin. Jadilah engkau di dunia seperti orang yang numpang lewat. Jenengan dugi tembok niki sampai temriku pinten detik jenengan. Saat niki ten Al-Qur'an disebutaken miqdaruhu khamsina alfasanah. Satu harinya di sana adalah 50.000 tahun. Rasulullah mengatakan kalian di dunia ini seperti orang yang lewat jalan. Kalau bukti akan jenengan butuh pinten detik temriki. Liwat ini gitu. Bayangkan 60 tahun niki wau kali 50.000 tahun. Berapa detik berarti? Ngoten perhitungannya. Nggih 50.000 dibagi 6. Mboten 1 detik. Mboten enten nggih. Nggih, sampeyan liwat ana tentu, sesat tentu. Makanya kok napa sih Nabi kok selalu mengingatkan waktu. Napa sih sholat diparingi waktu? Kenapa kau harus ingat waktu? Kan ngoten. Ar-Rohil dungkas mati berarti napa? Eling waktu. Ya kedap piye? Jenengan lewat mriki coba bukti akan pinten detik jenengan. Kita cuma 60 tahun, lawanin 50.000 tahun. Hakikatnya ngoten. Makanya Rasulullah nyebut abiru, orang yang lewat sabilin dalan. Jadi sama sepedaan ngeng ngono ae liwat masjid iku tok. Ngeng liwati masjid pinten detik. Udah gak rumangsa to sampean. Makanya bukti nyata mana ketika kita sudah mati dan kita masuk surga. Amin. Nggih, amin. Kita nggak bisa ingat banyak tentang hidup di dunia. Ngoten nggih. Nggih, jenengan ten mriki berangkat wau ngantos mriki niki. Imut enten napa wonten mriki? Imut apa mboten? Boten. Padahal ketinggal nggih. Nggih. Nggih ngoten niku yang lewat. Kalau jalan di dunia ngoten niku. Niki hakikate ngoten. Makanya di akhirat pas waktu di surga sampean pindah urip di dunia lapo sampean dodol kerupuk mboten ngoten. Aku koyo lali yo. Aku eling sembayangku iku sakmene mek ngoten tok sing diimu cuma salat. Aku pengen nebang sak musuhene. Dadi aku dilebokno surga. Ora ngono. Sampeyan nang kene sampeyan eling sing delok iku opoan, kok tampil ngono. Niki iktibare ngene iki lah napa niku hikmah hidup seperti lewat. Kita paham ya nih. Lah mboten ngoten nek diarani perlambang, urip kok dhewe ngampung ngombe, kula nggih saged gunem ngoten mawon. Mas Pipan nggih saged. Hikmahnya seperti itu. Coba tinggal di Al-Qur'an niku, nggih. Miqdaruhu khamsina alfasanah fasbir sabron jamila. Nah itu. Terus mana hadis Nabi. Kula mantun neliti ngono. Mungkin manfaatnya gue iling. Amin. Ini gue tahu gitu.